Ла илаха иллаллах олуш волу стаг хаийла цунна, ла илаха ма аьллина ша массо а керста нахах дӀахедаш хилар. Массо а керста нахана ша бараат деш хилар. Мушрик, муртад, мунафикъ, зиндикъ, фасикъ шегахь доккха долу. Царах дӀахедаш вуй хууш деза цунна. Амма нагахь санна мушрик нахах, кафир нахах, копар нахах, муртад нахах дӀахедаш вацахь, ла илаха иллаллах дуьсташ дац цуьнан. ХӀунда аьлча царах дӀахада везаш ву иза, тӀагӀутах дӀахада везаш ву иза. Иллаллах аьлла тӀаккха Аллахьан тӀе вогӀу иза. Иллаллах аьлла тӀаккха шарӀан тӀе вогӀу иза. Иллаллах аьлла тӀаккха и Аллах цхьаъ веш волу бусалба нахана тӀе вогӀу иза. Цаьрца гергарло дӀатосу. Вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннато Ӏамийнарг и ду. Цара гайтинарг и ду. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьир олуш хилла цара. Бозбанчанхо. Олуш хилла долу бахьана хӀун ду? Масала, доьзалехь цхьамма ийман дуьллу, вукхо ца дуьллу. И шиъ дӀасакъаьста. Масала, стаго ийман дуьллу, зудчо ца дуьллу. И шиъ дӀасакъаьста. Я зудчо дуьллу, стаго ца дуьллу. И шиъ дӀасакъаьста. Цаьршинна бакъо яц цхьаьна а. Доьзал дӀасакъастош верг олуш хилла цара цундела. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьажал, пайхамарш динарг. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакъаьстина шен кӀентах, шен хӀусамненах. Лут-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакъаьстина шен хӀусамненах. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакъаьстина шен дех. ДӀакъаста веза дела, хӀунда аьлча Аллах цхьаъ веш верг дӀакъаста везаш ву Аллах цхьаъ ца вечунах. Аллах цхьаъ веш верг дӀакъаста везаш ву мушрик стагах, ширк дечух, копир стагах, мунафикъ стагах, зиндикъах, муртадах дӀакъаста везаш ву иза. ТӀаккхий бен дуьсташ дац цуьнан ийман, тӀаккхий бен кхочуш хуьлуш дац цуьнан ислам, тӀаккхий бен кхочуш хуьлуш дац цуьнан ла илаха иллаллах.